Pagbasa sa libro ni Propeta Isayas. Magugmaan desyerto, asin ang kaalangan, magayagaya ang kaapadan, asin mamurak. Siring sa liryo, mamukad na mamukad, buhay na magayagaya, asin mag-arawitan. Ang kamurawayan ni Lebano, itatao sa iya. Ang kagayunan ni Carmel, asin Sharon. Hihilingon nindaan kamurawayan kan kagurangnan, an kalangawan kan satong Diyos. Papusuga ang mga kamot na maluya, asin ang mga tuhod na gurapay, papusuga. Sabi ang mga matalaw na puso, magmapusog, dai kamo matakot, uyaan sa indong Diyos. Ang pagbalos maabot, ang pagbalos kan Diyos. Siya maabot asin ililigtas kamo. Dangan, mamumuklat ang mga mata kan mga buta, asin mabubuksan ang mga talinga kan mga bungog. Dangan, maglulukso siring sa usaan pilay, asin ang mga salog sa kaapadan. Ang mga binalukat kan kagurangnan, mabaralik, maabot sinda sa Sion na nag-aarawitan. Ang kaugmahan, ang daing kasagkuran, sa indang payo, makakamtan ang kagayagayahan asin kaugmahan, mawawaraan kamunduan asin ang pagharaya. Tataramon kan kagurangnan, madya asin kami ligtasan. Para bantay kan katotoohan sagkod paman, para gibonin katanosan sa inaapi. Para taon in tinapay sa mga nagugutom, ang kagurangnan, naguhubad kan mga nagagapos. An kagurangnan, nagpapamuklat kan mga matanin mga buta. An kagurangnan, nagpapatanos kan mga kuba. An kagurangnan, nagaataman kan mga nakikihimanwa. An mga ilo, asin balo inaataman. Alagad ang dalan kan mga tampalasan, linalagalag, magahadi ang kagurangnan sagkod paman. An sa imong Diyos, o Sion sa mga kapag-arakian. Pagbasa sa surat ni Santiago. Kaya magmatinios kamo mga tugang, sakod sa pagdatong kan kagurangnan. Uya, an paraoma, nagahalat kang mahalagang bunga kan daga. Magmatinios diyan sakod sabtan, kang uran, kantig tarambudan, asin kan uran, kantig burakan. Kamu man magmatinios, parigunaan sa indong mga puso, ta nagdadangadang na ang pagdatong kan kagurangnan. Day kamo maghinanakit sa lambang saro mga tugang, tanganing day hukuman. Uya ang hukom nakatindog sa atubang kang pintuan. Ako bilang arugan nin pagtios nin kasakitan, asin pag matinios, mga tugang ang mga propeta na nagtaram sa ngaran kan kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan.